An bhacha tú raireach níos deise ná an nábhí bank. Bhuam na tráchtas a cúra agus an bolla saoinasach ag teacht ón ionad chorála canis. Déirtear go mbíonn blas ar an Tugann. Is cinnte nach Chontae mór é Chontae Lú, ach ní honan é sin is rá nach bhfuil sé go taitneamh, deas agus táhachtach leis na Chontaithe eile, a bhallairt atá fíor. Tá na Chontaithe eile in éiad leis, ba bhaith le gach duine a bheith as Chontae Lú. Is príomhchathair é an áiríre. Na fí anseo, le roch mé díobh gur bé Chontae Lú an contae is fearr in éireann. An chéad cúis an star. Níl aon contae níos fearrúla ná Chontae Lú. Bhí éiste daoine na chlochaoise gur áit iontach é nar a thóg siad sí an bhrú 2,500 bliain ó shin. Bhí an crachar ólasacha ach ní hé sí an bhrú an taon iarsma do oidhreacht Heibhre an Lú. Is omí béalaidis a bhfuin leis an seanónad siopadóireachta an seo an Donnchadha. A bhí amás na céad ionad siopadóireachta a thóg chanéireann. Cé gur leaga é sa bhíon 2013. Is minic eachtar feachtais ar Twitter nó ar Facebook chun cuimhne an ionad de chimad bio. Úsáid Hermana cosúla rebuild the old shopping centre. No, the old shopping centre will never die, but you will. An dar chúis, gá ochel de chóirs. Banna í chónach ag ulta na tíre. Agus má dhéanann tú dearmid ar gym. An banna ceol is fearr agus is neamh priblóidí ar domhan. Ná fiú déan iireacht in sin dom, nach bangar ceart é Summer Sunshine. Anuas ar sin, ní féidir a héanú ach bhfuil raircanna áile ar fáil ar fud an Chontae. Is sort neamhar domhan é. Is minic a bhfuin costan amálta slachtmhara an sa an Donnchadha, dús na náisiúnta, tuisciúil an baile códán. Cén fá? Séan an turbín gcuithe armlascar, thar an teorann, ach in áiríre. An bhacha tú raireach níos deise ná an nábhí bank. Bhuam na tráchtas a cúra agus an bolla saoinasach ag teacht ón ionad chorála canis. Ach níos sonsaí ná aon cúis eile is that an canis. Déirtear a rís is a rís eile nach bhfuil aon blas níos fearr ná blas an Chontae Lú. Tá sé cosúil go bhfuil fadhb ag fórmhór na naoine leis an litir óir a nó a gceart. Agus tá teanga éagsúil núsáid chuid an tír. Ina gcuirtear focail mar hampla, hey, no harm, agus so it is, in nach Abert. Déirtear gur fearm alína é, agus gaithí tú na blianta fada a chahabh, sula mé tú líofa sa teanga. Ó thaobh teanga de níl aon Chontae níos fearr sa tír. Agus is iad sin na cúiseanna chairde gur chóir an teideal príomhchathair na hÉireann a bhronnadh ar Chontae Lú na iomlán. Má an de tuin.